Ok, atu hi lai a kan van um cang. Sina share nak deuh in caan kan van ngeih ta lai minute pakhat hnih te. Siamah zong nih na phei a khan atu i van kan share ta lo. Tlawmpal minute khat pahnih na ka van kan zoh lai ko. Minung tlawmpal te van sawm ah share cio dingin hika te hin van kan sawm ta lai. Tlawmpal te minute pakhat pahnih te lawng kan van rau lai. Hika hin aka tu minung pakua pahra nan van si cang. Minute 45 hrawng 50 hrawng kan si khan cun tlawmpal te kan van thawk lai. Minute pakhat pahnih kan van kal rih lo. Minute pali hrawng in cun kan interview ruahnak kha kan van thawk lai ti te kha van sawm kan duh hna. Atu sisian pei hi cu pheih thar derhmi a si caah khan tlawmpal te share nak siseh like follow nak zong in na kan bawmh ve cio nak lai kan van sawm kan duh hna. Tu bantukin na van kan leng na van kan zoh tu cu hmai Thaizing in cun si December kan phan cang lai. A thlumlawimi ni sunglawi hna kan phan lai. Atu lio hna caan cun chungkhar zong siseh, family zong siseh, Khrihfabu zong siseh, si December don in ummi zong nan um lai. Pumpak zong in siseh, family zong nan um cio lai natein kaa dangdang biaruahnak zong tampi lai. Sihmanhsehlaw tu bantukin hika hmun tein Chin Family Clinic he biaruahnak caan ṭha a kan telpi laimi zong kha hika hmun te hin kan in don hna, nan kut kan in tlaih hna. Kei hi Salai Chan Oi Thang ka si i atu lio i CCN in caantling rianṭuan liomi ka si. Cacun kannih kan Facebook lawng si loin kan YouTube zong ah link ah ka rak chiah te lai i YouTube zong in tampi nih zohmi a ummi mah kha YouTube link zong khan duhsah tein a zohmi atu a kan zohmi kan ruahnak tete a kan zoh kho lomi nan si zongah a kan zoh te laimi nan um lai caah khan hika YouTube link zong kan rak chiah te lai i like le follow te kha zaangfahnak tein thazaang kan pe ve cio u timi kha van sawm kan duh hna. Ni pathum a tlin cang caah tlawmpal te kan van langhter lai. Hika hin hello timi zong kan um cang. Hello kan i lawm. Na kan zoh caah kan i lawm. Ti bantukin comment zong in zalong tein atu siamah zong biahal khawh si lai. YouTube zong kan zoh te lai mi zong nan um lai. YouTube zong kan thlah. Atu YouTube le Facebook kan thlah i mah mi ah khan biahal zalong tein siamah zong kan biahal khawh si lai timi te kha van chim ka duh i silo cun tu ruahnak minute pathum a ti lai cang a tin cang caah kan ruahnak chungah kan lut cang lai. Kan biaruahnak kan luh hlan te a siamah zaangfahnak tein na konglam a tawi tein atu khuazei dah na dirhmun na ṭhut hmun a si cun khuazei dah na um timi te kha tawifiannak tein hika hi a kan thazaang kan petu le aan zohtu lai te hna aan theih duhmi hna caah atu na min lawng ka si loin zeitindah timi kha nangmah nih chim awk ṭha lai na timi kha cu van kan hrawmh ve law ti kha kan in sawm. Si keimah ka min hi cu Mai Sung Chin ti hin US ka rat lio hin ka min ka pe. Na asinain Laitlang hin cun Sung Chin te hin kan au. Atu hi ka va le ka fale he Indianapolis ah kan um. Kei hi Hakha chuakmi ka si. I ka nu le ka pa min cu He Dun le Dang Iang an si. Asinain Hakha mi deuh nih hin cun Tawk Lian nu le pa ti hin an auh hna i mati deuh khan a kan thei deuh lai tiah ka ruah. Mah cucun ka cacawnnak kong hin chim ka duhmi cu ti. Kei hi pei ah Rangkun te khan Diploma of Nursing hi ka rak dih cang. 1996 in ka rak dih. Mah dih hnu khan nurse ka saupi ka ṭuan Rangkun ah. Mah dih hnu cun psychology in ka dih. Ka dih hnu khan hika hin US ah ka rak phan. Ka phanh hnu hin Bachelor of Science in Nursing ka dih. Mah dih in cun master ka peh, Master of Science in Nursing kha ka dih ṭhan. Mah dih hnu khan cun kei kha license kha family nurse practitioner timi kha mah ka kha license kha phit hau. Khi ti bantuk sibawi te nih ti sekhan ah zoh khawhnak ding license kha mah kha kha phit hau i mah kha ka on hnu khan sekhan pakhat khan sau ngai ka ṭuan. kum nga leng ka ṭuan hnu ah khan atu hi keimah tein sikhan ka phunh lai Laimi ca hin timi hi kaa timhmi a si. Chikkhat na van ka lehmi kha ka lawm i atu cu na konglam. Atu cu Indianapolis na um i atu bantuk Indianapolis ram thumnak na phak ko zeitik kum dah na phak cu? Kei hi 2001 ah ka phan. Oh, mah kha chungkhar hin na rak ra tinak si maw? Zeitin? A si lo, kannih hi ti veilei khan kuami Laimi pawl kan rak kal lio caan ah khan mah ka kha hramthok lei dutiah to hrawng kan si lai cu. Mah hrawng khan kan rak ra i kannih hi US hi cu 2021 August thla hrawng ah hin kan rak phan. Oh, okay. Nai nai hrawng cu family time si pah ko atu na konglam te family na van kan hrawm. Nai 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 Thanksgiving zeitin nan chungkhar nan hman ning si na van kan hrawm kho pe hnga maw? US ram kan tikah mu. Kannih hi cu vai ah ka u le na hin kan hei hmang unau a yin pawl kha mu ka u le pahnih kha an um ka zong hin pakhat hi SWC Daniel Sakhang a nupi ka si anni zong an rak ra kho ma cun pakhat hi Cungbik Za Thang si ma kha kha ka u nu Darme nih a papa si i a fale pawl he mah ti kha kan hmang ṭi hna. Mah lawng si loin hin chun zong kha kan hmang atu nai te kha kan rak ṭin biakinn family pawl he kan hmang ṭhiamṭhiam. Mah kha tu te kha kan rak ṭin ba bak si. Si tha tuk atu bantuk re caan cun family hmunkhat te chungkhar caan hman lio caan si tikah khan Thanksgiving zong si alo atu thazing hna cun New Sweet December kan run phan ṭhan lai. Chungkhar caan hman lio caan si caah atu bantuk hna i caan na kan pek khawhmi kha van ṭhan ka duhmi cu kan i lawm ti te kha kan ka kan biahalnak van luh hlan te ah khan van chim ka duh ko ko. Atu na nan na innchung pa hi tah atu ka hin tah um ko lo maw cun anih tah zeitin dah rian ṭuan ning si cun na fale te hna tah zeitin dah siang an kai ning si timi te kha hramh awk ṭha hnga maw zaangfah tein? A si ko. Kan pa hi Hakha chuakmi Hakha i U Sang Nawn an timi Pi Ni Hlesihmu i a fapa kha si. A fapa kha si. Ani Hakha a chuak sinate anni hi cu Lungbang an si. I Hakha zong thiam. Atu hi cu engineering ka na dih, mechanical engineering na dih hnu ah khan atu hi cu all state ah khan insurance lei tu ah a thleng. Macun atu hi cu biakinn lei zong hin youth pastor lei zong hin aa tel tum pah biakinn hin aa tel tum pah mi si. Oh, si tak si tak. Silo si atu bantukin ka biahalnak caan ka bia halnak kan luh hlan ah atu bantukin nan chungkhar tete van nan sining tete na van ka hrawm ca kan i lawm tete kha van chim ka duh. Cu tu cu biahalnak tlawmpal te van lut ta ko usalaw. Atu cu zapi nih tlawmpal ti kan van theih i pumpak zong aa thei min um lai cun khi nanmah atu i nan cawl cuahmah mi Chin Family Clinic kong hi tlawmpal te biahalnak in van thok ko usalaw. Chin Family thok ning cang le atu bantuk in rianṭuan timhmi pawl hi tah a konglam tawinak in chim awk ṭhami cun Chin Family nih tah clinic pawl nih tah hmailei chim awk ṭha hnga dingmi na van ka hrawmh kho hnga maw? Karen zoh pa lai ca ṭha tein Karen ṭial ko na te tlawmpal technical difficulty si kan nei thura khan ti ka chim khawh tawk zat te kha ka chim lai maw? Vaya ka cawnnak lei kong kha cu ka chim cang. Ma cucun vei hin ka US ram hin thok ka duhmi cu ti doctor office ahin doctors te lawng hi an ṭuan ti lo timi hi hmasa bik ah khan ti fianter kha ka duh. Zei ruangah cun doctors pawl kha ti specialty ah khan an kal tik an kal tuk tikah khan maka an neya pawl kha ti tam ngai hi a rak lawng. A rak lawng tikah hin kanmah pawl mu nurse practitioner pawl le physician assistant pawl nih khan anmah neya kha tampi kha kan phih piakmi hna hi kan si. Mah ca cun kannih hi atu ka ti bantuk khan ti mah ruangah khan kei zong kha mizaw kha ti sibawi te bantukin atu sekhan ah khan kum tampi kha ka rak ṭuan. Mah ka rak ṭuan tikhin zeitindah si te cun kan hawile doctors pawl le nurse practitioner NPs pawl nih hin a kan ti lengmang mi cu nan holh te nanmah holh te hin an phun khawhmi sekhan te hi um hna sehlaw cu nan Laimi ca hin a ṭha tuk hringhran hla. Zeidah cun holh hi kan i pemh hna lo tikah hin ee an chim duhmi zong hi kan thei kho lo. A caan zong hi tam hi kan neih lo tikah hin a har ngaingai. Interpreter an ngeih hmanh ah khin mu zeitin dah si te cun interpreter khi an hei ngei ko, kan nei cio pah dih ko Indianapolis cun. Asinate khan zeitin dah si te cun hiti sibawi sin va kal tikah hin minute 15 khi mu sick visit kan ti, pawfak lufah ah khin minute 15 lawng khi a kan pek. Mah khi si tikah khan minute 15 chungah khan atu kha run tuak usilaw interpreter maw holh lettu kan run hman ah kan cun minute 3 le cheu kha, minute 15 chungah minute 3 le cheu kha mizaw nih hei chim hnga cu maw duhmi. Cun sibawi nih khan macu macu tuah timi recommendation timi kha hei chim hnga cu maw minute 3 le cheu. Sinate interpreter nih khan a hmanmi caan kha minute 7 hrawng kha si ti khan mizaw caah cun Laiholh te i vei chawnh khawhnak si lei mu Chiang Mai he aa petletmi piahnak hi hi ton khawh a si ahcun mu provider te hin a kan nih he kan auh. Provider tang hin sibawi doctors le NP a um ka ti cang kha. Khati bantukin khan mah pawl hi rak rak kan tong kho hna seh law ti anmah ca zong an i hlawk ngaingai timi hi anmah zong nih kan chim, keimah zong nih hi kum saupi chung ka rian ṭuannak hin ti anmah ca hrawng hrimhrim Laimi ca hin kan i hlawk hrim ko timi hi tampi hi ka hmuh caah khan makha pakhat te kha chim ka duh. Mah lawng si loin Laimi kan ni Kawlram i a rami pawl hi ti tam deuh cu Laiholh cu kan holh kho lo cu mu. Laiholh kan holh khawh lo tihin a ka le khor kha kan kheng kho lo. Sinaten Laimi sinin na va kal tikah cun, Laimi providers in na kal tikah cun zeitin dah si na duhmi te zong kha tam deuh na chim khawh. An cun a thu te kei kha Kawlram in a rak chuakmi ka si. Kawlram ah zong saupi ka kum hi a cheu hrawng cu Kawlram ah ka rak um cu mu. Kha bantuk khan kan nunphung le kan ei kan dinmi zong kha kan i theih tikah khan ti khi bantuk te nih hi upa deuh pawl hi kan zohkhenh hna tikah hin an damnak zong hi bia kan chimhmi hna zong khi a lunglut deuh, ma cucun a ṭhi yau deuh ti khin ka hmuh. Mah lawng si loin khan Laimi mizaw pawl hi Lai holh hi lawng kan thiam, Mirang holh kan run thiam lo lawng si lo kan mui le kan sam zong hi a kan nek deuh ti hin ka hmuh tam deuh cu. Mah nek mi zong ka duh theng lo. Zeicun minung kan si cio i kanmah le kan holh tein holh an thiam ko cu mu, holh an thiam ko i kha bantuk nek te hna ka duh theng lo. Mah cun equal treatment timi hi ka duh ngai te mi si. Mah ca ruang hi zong hin khi ma clinic hi khi kan thok ko lo ti hin ka tuak mi si. Mah lawng si loin cun ti atu hin Laimi pawl hi kan rak ra ngaingai. Indianapolis hoi hna cun nu le pa pawl zong kha tampi an ra. Tampi an rak rat ti khan khi tahchunhnak ah thikai a ngeimi sisehlaw si kha aa rak pot lai. Cucun si te hna kha khi aa za ti lo, a hei din dih cang, sau deuh cam ding hei ti bantuk khan kan herh ngaingai. Kha bantuk caan ah khan ti si refill ding kha mu, a si te kha phih piak ding kha ka hen kan mi kha kan herh ngaingai. Mah ca zong khan khi Laimi nih hin kan herh hrim ko timi hi keimah nih khan keimah nih khan khi sikhan hi a herh hrim ko Laimi ca hin ti hi ka ruahmi si. Mah lawng si loin cun insurance nei lomi Laimi pawl zong hi ti a cheu caan cun insurance kan neih lo tein kan ṭih tuk, kan ṭih tuk i kan kal ngam lo cu mu. Asinate khan mah kha zong kha a si lo timi kha Laimi pawl hi theihter ka duh hna. Zei ruangah cun ti affordable price timi hi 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 anmah nih tangka in hi ti pek ah hin cun kum khat voi khat va i piah te hna khi a tam lo cu, a tam hrimhrim lo. Cun thi cheknak te hna zong khi mu, thi kan chek duhnak hna te hna zong khi a tangka zong hi tam tuk khi a si lo. Mah ruang cun khi ṭih hrimhrim lo ding tina ah khan mah cucun mah kha pawl kha bawmh kha ka duh i mah kha pawl zong kha penya pe. Mah cucun kan Laimi pawl hi a cheu a ṭhu taphin hi Lai pa deuh middle age ka ti lai cu buk te a thimi hi an tam, an tam tuk tikah hin vei ah ka lung ṭha lo ngaingai. Mah ca hin rak ra hna selaw kum khat voi khat te tal cu hi ti bantuk Lai holh a fawinak tein mu appointment tuah zong cu a har bak cu. Khi ka US ahcun theih cio si ko, health care i clinic pakhat i hmasa bik new patient timi mu, patient thar i va kal kha a caan rau tuk i a caan rian ṭuan cun an pe kho cio lo. Asina te khan kei cu khi a fawi ning te khan luh khawhnak appointment kha tampi a lawng lai cu mu. Kha kha anmah te zong in khan i tuah khawh i luh fawinak kha mu US health system ah mu primary care ah khan rak lut kho hna seh law kha bantuk te tal kha stroke a thimi te tal hi kan community hin tlawmpal kan tlawm deuh hnga ma hei ti bantuk zong khi ka ruahnak in khin yi hman chet in khin mah pawl kha ka tuahmi cu an si ko. Na mute. Ka bia te ka van tal duh ṭhan mi te cu na tu i na konglam te tawi te na van kan hrawm mi kan lawm i. Zei ruang bik ah dah Chin Family Clinic timi te a min te hi dah a rat ning konglam tu te hi van kan hrawmh kho hnga maw? Vai si, keimah hi ti ka kawl lengmang te khin a fawimi te Lai holh te zong in khan chim khawhmi ma cu cun kan hman tawn lengmang mi word a simi te kha lak ka duh. Ka hin cun clinic ti zong an hmang tuk theng lo. Primary care an ti cu sinah te khan primary care ka ti cun kan ni Kawlram i a rami nih khan cun kan thei tuk lai lo ka ti ruang khan clinic tiah kan ti. Ma cun family ti zong kha ti atu cu kum kha khi a chok ka in khan upa tiang kha mu khi unlimited age tiang kha kan zoh tikah khan makha family ti kha huap seh ti kan duh. Ma cun Chin timi te hi ka duhmi hi cu zeitin dah si tiah cun a hlan hin ti atu ka mizaw pawl hi Kawl pawl zong an um, Karen pawl zong an um, Kawl holh holhmi tampi Laimi pawl zong an um tikah hin a huapmi te cu ka duh ko na te khan a fawi lo mah mi nih an theihmi a huapmi kha ka hmu kho lo. Si ti khan kei zong cu Laimi pe ka si ve ko cu ka min zong kha last name zong Chin si ve ko timi kha maka kha pahnih kha ponh in ton in khan ti maka Chin ti kha kan UA nak si. Hello, siama ka lo atu bantukin ka biahalnak te na ka van kal cuahmah lai ko. Kan zohtu zong nih zaangfahnak tein atu i kan like mi te hi tam deuh nih a van kan theih khawh nakhnga share nak siseh, like nak, follow, comment zong in kan chim bang khan zalong tein siama zong atu bantukin biahalnak te comment zong ka tuah khawh si ti te kha van tanh tak ka duh i ka kan biahalnak pakhat hnihnak kan van hlut tla lai. Silole atu i clean ah hin ta ton kho dingmi hei ti bantuk pawl sibawi atu pawl a nar pawl hi tah zeitin maw zei rah hrawng dah atu clinic ah hin dah timhtuahnak timhcia an um cang timi te kha tah zeitin na van ka hrawmh kho ma? Si kan thok ka hi cu vai ah keimah maw keimah hi le keimah NP maw le ma cucun nurse Van Iang Par RN sile MA timi medical assistant hi pakhat hi cu kan ṭuan lai ti hi cu kan i timhtuahnak si a thok ka hi cu. Elo silo cun siamah zaangfahnak nih atu bantukin atu na rianṭuannak kong atu clinic kong hin tah sibawi Mirang lei pawl tam an i tel lai maw silole kanmah Laimi chinglawng mah an si hnga hei ti bantuk pawl kha hrawmh awk ṭha lai maw? Vei ah khan ma khi a zohtu ding ah khan ma silole a ra dingmi ah khan dah? A zohtu hnga ding ah khan tah. Okay. A zohtu hnga ding ah khan cun keimah kha ka si ko lai hmasa bik kha cu. A hnu i aa relrem ah khan cun vei ah khi mizaw pawl zong tam deuh kan ngei i keimah nih khan ka zoh cawk hna lo ah khan cun doctors pawl, NPs pawl silole mu physician assistant timi PAs an timi pawl kha Laimi zong hin atu hi an um cuahmah i kha pawl zong nih khan Laimi community ah vei ah payback mu okay pek ṭhan an fimnak an thiamnak te rak hmang an duh ahcun mah ka chin zong khan an rak i join kho ko keimah ka sinah khan an rak i join kho ko timi kha chim ka duh. Silole siamah zaangfah tein atu Kalay na phak tik ah hin tah zeitiang dah nangmah nih cawnnak na ngeih i atu bantuk clinic va timhtuahnak ding ca khan tah zeidah thazaang na ra ngeih bikmi si? Oh, vei ah khan ti keimah hi atu bachelor ka dih hnu hin mu Bachelor of Science in Nursing ka dih hnu ah khan Mah kha hi cu kum li leng cu kan cawng cu mu. Mah dih hnu hin Master of Science in Nursing hi kum thum hrawng hi kan cawng. Mah dih hnu cun license kha phit si. Mah kha kha kum sarih hrawng cu kan caan cu kan dih ve ko. Siseh, atu bantukin atu nan clinic ah hin atu kan biahalnak cu van pe ko selaw. Sibawi te kan ti lai cu nurse pawl va si zongah ton duh tikin dah zeiti pawl dah zei kan ti lai zeiti pawl dah pehtlaih ning herh ning nang hika hin ka kan zohtu siseh kan zoh te lai tu ti te hnga ding zong siseh hrawmh na duhmi um hnga maw? Si, Chin Family Clinic nih hin cun atu kha website kan nei cang. Mah kha website ah khan a fawi bik cu si. Khoika in dah appointment kha lak khawh hei ti bantuk le mu ka address vialte kha aa tel dih. Cu ka phone number zong kha aa tel dih i mah kha ti an type tik khan khi an phone i an type tik ah khan Chin Family Clinic timi kha aa peh dih lai .com ti kha si ko awl ngai te. Mah kha kha tuah ah khan cun ka phone number zong kha direct in mah ti khan hmeh khawh. Mah cucun phone lawng si loin address ka sinah rat an duh zong khan mah ka te kha GPS zong kha mah kha direct in mah khan hmeh ahcun a rak ra kho. Email zong in a kan email zong in khan oh appointment ka duh ka insurance in na la ma la lo te Lai holh te zong in a kan kuat kho Kawl holh zong in a kan kuat kho. Cun phone zong in mu phone zong khan a kan au khawh ka insurance mi si na la ma zeitik ah dah piah khawh si lai ti zong kha a ngah ko. Asinain a fawi bik cu ti chinfamilyclinic.com ah khan kal ah khan cun appointment kha tuahnak tete kha ti Mirang ca, Kawl ca, Lai ca in khan ka tuah. Mah ti khan a rak fawi ngai te. Lai ca an rak rel khawh ko lai. Khi a bianabia zeitindah ka ti te cun khi kum khat voi khat piahnak hei ti bantuk ka ti. Mah cucun Lai holh khan Mirang holh cun annual physical ti si cu mu mah zong kha ka ṭial chih. Kawl holh in cun nisin ကျန်းမာရေးစစ်ဆေးမှုလုပ်ချင်ရင်ဒီနေရာကိုနှိပ်ပါ ti khan ka ṭial. Pathum in ka ṭial ti khan a fawi ngai lai. Anmah ca khan an duhmi te kha maw zei appointment le a caan te kha a ni te kha calendar te kha cu aho paoh nih theih si ko i Mirang holh zong in mu. Mah tete kha Siama ka te appointment kong he na van pe mi ah khan bana bia kan nih Laimi Laimi ti ko si Chinmi pawl cu kan um cio appointment lo ngai ngai appointment va lak theng bang liam lo in wak varat pawl kita hmun khi manh caan pawl rat i van luh hna se khan a piah hna hi ti bantuk pawl kita nan nih clinic kita ṭuanvo a la lai maw zeitin dik na hi chim hnga? Si, kum khat chung hi cu walk in hi walk in ti si cu Mirang holh in cun mu mah kha kha khi ka lek khan ko hna lai. Ka lak ko hna lai. Chin Family Clinic nih hin kan lak ko hna lai. Zeitiah cun mah ti khan a kan theih hngalhnak zong kha si ve i mah cu an herh caan ah khan kan mi nih khan ti khi kawl le phih si ve lai cu mu khi a baumi te kha kan bawmh khawhmi na ti kha mah kha caan khan a si ve lai i mah cucun mah lawng si loin ti vai ah phone le video zong an khan tuah khawh si timi kha ka zawn khan a um dih lai. Atu vai ah schedule appointment tinak tang ah khan a tampi thim ding kha um ko tiah maw. Vai ah van pe chap ning mah na na mah te van pe chap ka duh mi cu kan nih kan nih ka ti tikah phun dang ruat lo in zei paoh te cu khi rian le khai deuh a tam deuh mi le nu deuh le ngakchia deuh hei ti zongah a dangdang pawl zong kha zei kan ti lai website va luh thengmang i appointment va tuah thengmang mi kha a tuah kho lomi kan tam ngai ṭheo. Cun va fial chawmmi va tuah lo va tuahmi kan um tikah na website te lawng i naa bochan i si kan cun atu bantukin na sinah a rami an tlawm deuh hnga maw? Zeitin dik nang nih a dangdang na tuahmi a um maw? A dang tal in tah atu Indianapolis na um tikah kaa dang pawl nih tah van theihpi awk van share pi awk hi tah na van ngei lai maw zaangfah tein? A si atu hi ti a vai ah business card timi khi ti hard copy ka ti lai cu ti. Mah khi khi upa deuh nih cun an khi an phaisa chung te i senh khi an duh tawn i mah kha kha te kha atu hi ka zamh cuahmah lio si. Dawr kip ah khan mah kha a duhmi te nih cun khi ti khan a tlamtling dih cu mu a fate khan phaisa chung i send ding khan business card te kha ka tuah. I ma cu cun pakhat hi cu zeidah si ti cun atu a ngakchia deuhmi zong hi tampi ka zoh hna. Atu tleirawl pawl Mirang holh a holhmi Laimi pawl zong hi tampi ka zoh hna tikhin khi pawl caah khan cun digital business card timi te um kha kha tu khan annih kha cu website ah kal lengmang hau loin khan mu digital business card zong kha tuah ka ti man ma pawl ca khan zeicun annih kha cu khati bantuk tech survey thiam technology a thiammi an si ti khan anmah ca zong kha kha ruah piak ve ding ah khan digital zei si cu business card te kha anmah ca pawl khan khi ka tuah ding ka tuah cang ko na te khan ka zamh rih lo. Okay. Atu rio cu social media deuh tam deuh pi an hman tikah na atu na van chim bantuk na website lawng pi hman in atu bantukin na kalter khan cun khi zeitindah si hnga timi kan van hal bia ka si na van ka lehmi cungah khan ka lawm. I atu ah Chin tiah Chin Family Clinic tiah na chim ko cu na bia te zong khan Lai ti na telh pah ṭheo ko. Nain telhter kan duhmi cu Chin te ka hmang pah law ka duh pah. Ruang ka ti ahcun na Chin pi Chin tiah na na ti tikah Lai lawng in na chim rua dah ti ka hmuh ka bia ka palh lo cun mu. Silo cun zei kan ti lai tu rio ahcun Chin timi cu huap pi kalmi cu Lai ka ti cun Thlantlang Halkha deuh a si lai caah kan ti. Na bia kha ka kan van ka van chim duhnak bia cun kei ka question zong kan ka hal kan hal duhnak ka Chin huap in kan van hal bia ka si te. Tua van pe chap ka duhmi cu Chin mipi lah khan ta ngandamnak lei he pehtlai in zei phun pawl dah ton a herh ko sibawi te doctor te pawl he hin ton a herh ko timi te hi ta biapi bik nangmah nih na van kan hrawmh kho hnga maw? Si vai hi kannih khi ka Kawlram i rak rami pawl hi ti Chinmi pawl hi vai ah ka hin kan rak tik hin kan i aa dang tuk cu mu an system pi hi kan kan i dang tuk tikah hin anmah system healthcare system hi kei cu healthcare lei ka chim ko lai i system te zong hi theih cu an herh a hau ngai ka ti kan Chin mipi nih hin. Zei ruang ah dah ti cun hika kan rak rat tik hin ti vai ah primary care an nei lomi kha an tam ngai, an tam ngai. Zeicun primary care timi hi zeidah si tiah cun ti vai ah mah nih khan khi nu inn pakhat ahcun hei ti usalaw nu nu pakhat nih khin ti a tam deuh khi a fale kong a theih bantuk hna khin primary care nih cun amah a mizaw kha a dang sibawi khi a dangdang an i piahnak in khan a primary care nih khan a theih deuh. A theih deuh tikah khan maka kha a si khawh ahcun hika US ah ka um ko lai a ti duhmi a um hnga ding min hin cun primary care sibawi mu family provider kha i lak hrimhrim dingah khan kei cu ka duhter hna kan Chin mipi hi zeidah ruang te cun atu tuan deuh ka chim bantuk khan mu ruahlopi a thimi a tlu a thimi te bantuk kha kan tam tuk tikah khan kha te tal kha kan Chin mipi nih hin zei maw kan kan kham khawh deuh hnga ma bantuk maw kham khawhmi a simi maw thihnak kham khawhmi a simi kan ruahmi pawl kha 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 bantuk kan Chin mipi ah sin hin kan kham khawh deuh hnga ma ti hin ka ruah. Mah lawng si loin mah lawng si loin insurance ngeih zong hin ti kum khat voi khat aa piah lomi hi an tam tuk i mah caah khan kan Chin mipi hi zaangfahnak tein rian cu an bawi cio ko. Asinate khan mah khakha i piah lengmang u law a ṭha ti hin kei cu ka ruah. Kum khat voi khat te tal hmanh khi kan i piah lo kan cu kan thi kai le kai lo hmanh khi kan thei lo cu mu. A cheu cu Laimi hi a rami tam bik an ummi hin cun e ka tuk bok khor hi a fak pah i vai ah vai ah ka thi kai rua hei ti bantuk khin an rak i piahmi khi an tam ngai. Asinain vai ah thi kai timi hi cu khat khan a lakhana kha a piah tuk theng lo. Mah mah kha rak si theng lo. Hika hin cun zeitindah an auh tiah cun thikai hoi hna cu silent killer dai te mi thattu ti an ti tikah khan khati bantuk i tuan te an rak rat i kan zoh khawh hna i an rit ma rit lo hei ti bantuk te hna mu an khan he hin an pawng ching te hna hi a keih ma hei ti bantuk an thi zong kha kan check pah hna cu mu. Kha bantuk kan check hna khan zeidah a ṭihnungmi kha bantuk ah an neih le neih lo timi kha kan hmuh khawh tik khin kha bantuk pawl kha cu an rak rat khawh lengmang hin cun vei ah kha bantuk thihnak kha kan kham khawh deuh hnga ma kan Chin miphun ah hin timi hi ka ruahmi si. Eh, siseh kan lawm. Tlawmpal te biacang deuh te biadang deuh te van kal ning ko ning law atu bantukin a clinic pawl hin atu Indianapolis ah hmun derhmi na si ko. Atu na atu ka van zoh cuahmah i nangmah i Chin Clinic Family Facebook ka zohmi ah khan ka hi banabia form zong siseh video zong mizaw kan zoh khawh atu a hringmi pawl ah hin tiah na langhtermi te kha nangmah clinic khan ka van zoh ko. Ka zoh pah bik khin a hringmi cu an tam pah nain amah a hringmi lakpi ah khan ṭhekset khi aa tel rua lo dah ka ti. Pakhat ah zeitindik a ruang hna na van kan hrawmh kho hnga maw? A hringmi cu tam lak nain ṭhekset kha a sen in aa piah ve ko. A zei dik a va si hnga timi kha Laimi cu ṭhekset hi tam ngaimi minung pakhat ah ka chiah hna ko. Cun pakhatnak in cu Indiana a si ko. Indiana tu ka cu a van chia ta ko law. Mah ti kha van kan let ta law. Texas City. Texas hi zong hi a senmi kha zei ruang dah si ti ahcun annih hi ti NP pawl kanmah pawl hi practice allowance kha a tlawm deuh. Anmah tangah khan ṭuan hau, doctors tangah khan collaborating doctors tang khan ṭuan hau. Mah kha mah kha a strict nak khua bik si. Ka zong kha ti a sen hmanh ah khan keimah nih khan collaborating doctors kha insurance ka cawk piak khawh ahcun keimah nih khin ka zong khi Texas zong khi mizaw kha zoh khawh si ko. Sinain an insurance kha a man fak tuk i kan pe kho lo tinak deuh khi si lai. In mah kha collaborating physician pawl i an insurance pawl kha a tam tuk tikah khan pek awk khan cun a har mah ruang khan si. Atu hi cu an i zuam cuahmah ko a hringmi pawl kha atu na chim bantuk khan run chim selaw kha pawl a hringmi vialte ah khan cun kanmah nih hin atu hin license ka shoh lai mah ka state ah khan state board ah khin ka shoh lai i keimah nih khan video le phone in khan ka auh khawh dih hna lai. Mah cucun atu hin license ka neih cangmi cu lalaw se hin Utah hi ka nei cang. Utah hi phone in ka chawnh khawh. Mah cun North Dakota le Delaware hi pathum hi ka nei cang. Maryland zong hi atu hi fingerprint te tang makha fingerprint ka tuah hnu khan cun mah kha kha video visit in khan silole phone visit in khan Chin Family Clinic nih khan mizaw pawl kha zoh khawh si ve cang ko lai. Oh, siseh kan lo siama te lo vai cun ka pelhnak tete ka van hal suam ni te i um khan cun van ka rem ve te lo te. Keimah ka van theih mi ahcun atu ban clinic hi a voi khatnak sermi a si tiah kan ti kho lai maw? A luan cia caan ta a dangdang pawl hna nih hi bantuk pawl hna hi an tuahmi um cang hnga maw? Kei nih cun ka theih tawkmi ahcun a hmakhat hmasakhat a hmakhat a pakhat a vei khatnak atu bantukin Chin Family Clinic atu bantuk pawl i a tuahmi nan si ko rua dah ka ti. Ka palh ka palh sual cun van ka remh te law mah kha van ka let ta law zaangfah tein. Si, ka theihnak hin cun ti, vai ah Indianapolis ah hin cun Chin Family Clinic hi pakhatnak cu a si ko tiah tiah ka ruah i a dangdang hi cu ka thei ve tuk lo. Kei zong hi mah kha kha cu hlat hlat ngai cu a hau lai ka thei ve lo. Sinate khan Indianapolis in pakhatnak hi Chin Family Clinic hi a si ko tiah leh kan duh. Kana lawm si lo cun atu bantukin Chin Family Clinic pawl nih atu bantuk nan i timhtuah ning kan biahalnak tete zong siseh kan hal khawh lo zong tampi um rih lai ko kan ruahnak tete kan van lut cuahmah lai i kan i tuahnak tuahnak cungah atu bantukin kan Chinmi huap in atu bantuk timhtuahnak na ngeih piakmi cung zongah ka hun pumpak in siseh atu ka channel ah kan zohtu aiawh zong siseh mipi aiawh zong kan in lawmhpi hna timi te kha a tawinak tein van chim ta kan in duh ko. Cun ka question ah ka van kal beh ko lai ko. Hi Chin Family Clinic riantuannak hi zeitiang dah nan i timh mi a va si hnga? Zeitiang dah ka va ti tikah khan cun tampi chim awk um len lai natein pumpak in atu tiang i a hram nan thok ka te lawng si rih i atu i hmai thla hrawng ah mizaw khi khi kan ti lai timhtuahnak nan ngeihmi cung va si len cuahmah mi si ko natein hmailei pi tiang khin tah zeitin dik timhtuahnak nan ngeihmi na chun mang maw zei maw ti pawl kha van hrawmh awk ṭhat ahcun van kan hrawmh ve law. Si, vai ah vision kan hei ti lai cu mu. Vai ah lung saduhthah cu tampi cu kan nei ve ko. Chin Family Clinic ah hin zeidah si te cun atu kha the whole United States vialte kha cu ka zoh khawh dih uselaw Laimi pawl hi cu ti hi televisit ti an au video le telephone visit kha mu televisit hi cu hnu a ra laimi hmailei hin cun tuah kho dih usulaw ti hi cu kan saduhthah mi si. Mah lawng si loin ti tam deuh hi doctors pawl Laimi le NP nurse practitioners pawl le mu PA physician assistant le medical assistant pawl le mu vai ah RN nurse pawl ca hin rian tampi hi Chin Family Clinic in hin pe kho hna sehlaw ti hi kaa timhmi cu si. Mah ti pek khawhnak ding ahcun a karh hau, a karh ah khan cun kan umnak cio tete ah khan ti sainkhuai sainkhuai tete in khan mah ti khan kan tuah khawh cun a ṭha hnga tiah khan ka lung a thlitum saduh ka thahmi cu si. Alo pedang pi baral kah pi si ko salo. Atu bantukin Chin Family Clinic nih atu bantukin Indianapolis kan Laimi ṭhanchonak bikmi Laimi kan tamnak hmun ah a dirhmun nan si tikah Panami ah caan karlak pi ah kan Chinlung media nih hin tah Chin Clinic Chin Family Clinic kan in herh ko tiah in ti hna selaw Chin Family Clinic hi zaanghlei cawi in kan Chinlung kan Chinlung khuapi khin tah kal ding in timhtuahnak na nei kho hnga maw? A herh ahcun ti kan fale hoi hna an upat deuh i atu cu kei cu nu kha ka si tikah khan mu nu cu leng chuak tuk khawh awk kha a ṭha lo tikah khan ti fale upat hnu khan hoi hna khan cun anmah tein an upat hnu kum 18 an si hnu te hna khan cun khan cun vai ah a kan herh ahcun a kan herhnak in kan tuah khawh tawk cio cu tuah ding cu Chin miphun caah cun a hau ko ti hin ka lung khi ka lungput cu si. Ka pia ka pia dih lai ko. Chin Family Clinic pi hi atu bantukin tok tha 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 hna i van fuhmi van si u law tam lakpi kan Chin miphun ah thangchomi pakhat i va si u law kan Chinlung khuapi ah hin tah zeitluk tiang dah pekchanhnak timhtuahnak na neih hnga a si hnga ding mu. Aw, kan van hal duhnak va si law. Si, mah khakha cu zei zeizah in dah vei mu zeitin dah ka ti lai tiah cun mah khakha cu ruah ding kha tampi a um ngai. Zeitluk in dah mu khi hmasa bik khin cun a ngah rih lai lo. Atu a hnu lei caan pi ah khan cun a si ko e. Khi kan hlutmi ah khan cun kan tax zong kha a tlawm cu a taktak ahcun kan hlut ah khawh ahcun kan tax zong kha a tlawm i mipi va hlutnak ca cun kan Laimi caah hlut cu khi a ṭha deuh ko ka ti. A cozah pi va hlutnak khan cun kha kha cu timh cia a si ko lai. Oh, atu a ka bialak tete an kan bia kan peh sualmi khan na van ka theihthiam lai ti kha zumhnak ngei ko. Atu bantukin a ka ve ka bia question kha van kal ṭhan rih ko selaw. Caan karlak zong ah kan bia tete zong kha ka zohtu kan ngaitu zong nih na van kan theihthiam lai. Hika hmun zong in siarnak siseh, ka dangdang kan zoh te lai tu zong nih kan van kan zoh ṭhan te lai mi zong nih khan siarnak zong van kan bawm lengmang law atu Chin family nih aa timhtuahmi cung zongah nanmah ruahnak te zong comment tete nan duh si zongah a biahal nan duh zongah kan hal khawh a si. Chin family clinic zong kha thazaang pe cio ve in bawm cio ve rih hna usih ti kha ka hin van sawm kan duh ko hna i ka hin ka ka biahalnak te a siam ah van pe ta ko rih ning law kan caan zong tlawmpal te a van kal ko na tein na caan karlak ah tu hi minute 30 le tlawm hrawng kan kal cang ko. Tlawmpal mi pahra cun kan rianouannak dih cang lai. Rio cu hmai tu thaizing cun Sweet December kan phan cang lai ti ka pahram ka van ti bang khan na sunglawi ni kan Bawipa chuah ni thla lawmh ni na sunglawi kan phan ṭhan lai i family dangdang pawl cu kha zong kan um lai i cu bantuk caan karlak ah hika hmun tein a kan zohtu kan ngaitu kan nan cungah kan lawm ti kha van chim ka duh i ka ka biahalnak te tu kha van pe ṭhan ko ning law. Atu bantuk in siama zei bantuk in dah mizaw hi nan zohkhenh hna nan zohkhenhnak hei ti bantuk ngandamnak lei ah bawmchannak pawl tah hmuh khawh a si lai maw timi te khi tah mah biahalnak te hi tah na van ka let dingin kan sawm ko. Si vai hin ti a dam lomi pawl hi hmasa bik ahcun kanmah hi atu Chin Family Clinic timi hi an rak rat ah hin cun innka luhnak bantuk hi a si hnga. An i thlopbulnak hin mah hi hin a herhmi sibawi sin a ṭhuk u specialist sin ah khan mah dih hnu khan kan zoh lai. A herhnak herhnak paoh khan kuat dih kha ka US cu theih bantukin minung pakhat nih hin zei paoh hi a tuah dih lo tikah khan anmah le an thiamnak cio sinah khan kuat kha a si ko ka hin cun. Mah cun asinain zei bantuk dah kan bawmh khawh hna lai tiah a ti ahcun tutan deuh ka chim cang bantuk khan ti insurance ngei lomi zong kha vai ah affordable price ka ti lai cu mu a niam deuh in khan mu an rak i piah kho lai timi kha maka kha khi an herh an herh caan khan an rak ra kho lai access timi mu luhnak te kha maka kha an ca a fawi lai tiah ka ruah. Ma cucun a cheu vai ah insurance ngei lomi insurance hi a nei ko na te hin a piat lengmang mi hi an tam. Si chu tui chu a nei mi mu ma i insurance a piat lak hin vai ah an i ku tikah hin khi si te hna khi an piat lengmang kha bantuk te zong kha zeitindah an herh ngai te ma kha kha a leng i he cawk a khan cu a tam tuk cang. Asinain mah kha man dim deuh in khan pharmacy pawl he zong khan keimah kha pehtlaihnak kha ngeih ka duh i a fawi deuh in khan anmah kha an nei lo caan ah a fawi deuh in khan an si kha an peh zulh khawh nakhnga ding te hna zong kha kan herh ngaimi si Chin mi pawl nih hin tihi ka hmuh. Mah lawng si loin vai ah nu le vai zunsip eimi hei ti bantuk khi mu nu cu kan tam deuh hei ti bantuk khi si cu mu kha bantuk kha a kan herh caan khi a um ngai. An bei tikhin anmah primary care ka ti lai cu mu an sekhan ni piah tawnnak khan an va i piah khawh lo ahcun keimah ka sin tu khan rak ra ko hna selaw ti khan direct in khan zunsip ei timi cu atu khi zun inn ah khan vai ah infection timi pu a lutmi si cu mu maka kha te hna kha an kal te hna khan a kai kho cu mah pu kha kha bantuk te hna kha a hngak mi khi i pia lo in khan an i pia kho lo cu mu cun khi tam deuh an si khan an kalnak ah khan cun ni ah um ti lo e ni ah pi di cang e kan in tong kho ti hna lo ti lengmang kha si tikah khan kei kha cu kha bantuk pawl kha cu rak ra ko hna seh ka let khan hna lai i vai ah keimah nih ka kuta colh hna lai. Zei ruangah cun an kal rawhnak pi nak cha khan cun kha bantuk te khan maw a hramthok in primary care ka si bantuk in khan a rawk tuk hnga dingmi kha rawk lo ding in hin khi tuah ding kha kei nih cun a si hlan te a rawh hlan te ah khan ti prevention timi maw cu tin ka kuai ding kha kei men cun ka timhmi si ma hihi kan herh ngaingai tiah zong ka ruah. Ma kha kha cu tahchunhnak pakhat kha hei si ko cu mu. Mah lawng si loin khi atu ka run chim ṭhan lai ka run kiar ṭhan lai thithlum zun thlum ah khan mu cheknak te khi um cu mu thla thum chung cheknak khi A1C an ti. Kha te hna zong kha a set te hna zong kha ka cawk tikah khan man fawi te khan khi an insurance i an kan bill tik hna khan tampi khi an pek insurance nih khan pek piak hna cu mu. Asinate khan atu cu keimah nih khan set te kha ka neih lai i a fawi bik man te kha ka lak piak hna khan cun annih zong kha an dam lonak zong kha khi thithlum zunthlum i a neimi pawl zong kha ṭha te khan punghman tein cat lo tein khan an si zong kha an i ke an thi zong kha an i theih khawh lai a nambat pawl kha mu silole cun si zong kha punghman tein a niam deuh tein mu an cawk khawhmi tangka tluk lawng kha a si ko lai tam tuk cu a si lo ti kha khi ka leh la nak khan cu tam tuk cu a dih lo si si pawl zong kha ti khan a si ti khan maka kha Laimi pawl nih kan rak herh ngaimi Chin Chin pawl nih kan rak herh ngaimi si tiah ka ruah. Oh, siseh. Silo ten siama van hal chap ka duhmi cu bana bia tu nai kha kan bia khan a chung lei le a leng lei timi na van chim kan chim pah mi um ko ko. Atu ah a clinic fam Chin Family Clinic ah hin ta atu ah hin nangmah le an bawmtu ngaingai hi ta rianṭuantu pazah nan si hnga hei ti bantuk pawl kha kan van hal ciang ko natin na van ka hrawmh ta kho hnga ma. Cun a leng lei in sibawi pawl hei ti bantuk pawl hna kha ta sawm ding ra kho dingmi hna an um maw? Or silole atu clinic ah hin tah family Chin clinic ah hin tah nangmah doh nih man na hruai hnga timi ti ka tah van hrawm awk ṭha lai maw? Atu lawlaw se kha cu ti keimah nih hin ka hruai ko lai. I va cucun mizaw an tam deuh le keimah sinah khan rian a ṭuantu mi duhmi mu doctors pawl, NPs pawl, silole physician assistant pawl kha annih zong kha mizaw an zoh kho dih cu mu. Sibawi cun si dih ko cu mu. Mati kan vai la cun doctors, NPs, vai ah PAs, physician assistant pawl kha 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 pawl kha a hnu ah khan cun keimah nih khan ka hei hire khawh hna. Keimah tu kha cu owner kha ka hei si lai i keimah zong kha ka duh le practice ka ti lai cu mu mizaw kha ka zoh khawh ve ko. Sinate khan kei a hnu ahcun management zong kha keimah nih ka tuah khawh ko mi tampi ka neih hna i ka hire khawh hna ahcun. Silo cun atu nan nang Chin kan kan Chin Family Clinic ah hin tin Lai Laimi zalong tein Laiholh tein i zohkhenh khawh Myanmar ram nih zalong tein Kawl holh zong siseh Laiholh zong siseh zalong tein i zoh khawh i chimrel khawhnak Chin Family Clinic si lai ti duhnak a point bik a si ko rua dah ti ka ruah. A si ko, zei ruang ah cun hihi mati kan tuah lawng ah hin kan bia kan i pemh, kan holh kan i pemh ahhin cun kan zawtnak zong hi fiang deuh in kan i thei. Kan zawtnak ah fiang deuh in kan i thei ahhin cun i ramh ding zong kha kan thiam. Kan nun ah hin lifestyle modification an ti Mirang pawl nih mu. Nunning thlendan zong kha kan thiam tikah khan kan dam deuh lai Chin miphun pawl hi ṭha tein mati kan holh kan i pemh hin cun damnak hi tam deuh hi kan hmuh lai timi hi kei nih cun khi ruahnak ka ngeihmi hi si. Si kan balak pi zong ah ka le ram thumnak kan phan cio hna ko nau nei nu lei deuh deuh ṭheo hi cu tlawmpal te a chungril pawl kha van kherh i a cunglei van ah ngandam lonak pawl van leh tik ah bia van leh Mirang holh an chim tikah bialehtu nih a van leh tik khan a leh thiam lomi kha tampi um ṭheo tawn ko. Atu bantukin Chin family nih atu bantukin nan um tik khan Laiholh tein anmah duhnak te khek khek tein van chimnak caan te i kan nu le te zong sia a dangdang pawl te an um a si khawhmi te kha keimah pumpak zong lawmhnak ka ka lawm ka ti lai cu. Ka han ka phak ve mi tampi um ve ko khi Lai holh an chimmi kha Mirang holh van leh dingmi kha khi chim ko cu mu lungthiang tein kan leh khawh lomi tete kha a tam tawn. Cun khi kan sining kha doctor sin Mirang holh Mirang pawl siseh dangdang pawl sin kan va chim khawh lomi tete kha a tam ṭheo. Cun atu bantukin Chin family kha bantuk pawl te le khi i piah khawhnak ding te le zalong tein kan Chin fam la Indianapolis cu Laimi kan tamnak bik bi si ko. Kha bantuk pawl i atu nan timhtuahmi cungah hin pumpak in siseh zapi zong an i lawm cio lai ti kha zumhnak ka ngei ko. Kan in lawmhpi ti kha van chim chap ka duh i siamah kan i lawm. Silo cun kan question tete kha van kal ko ning law hika te hi a biachimmi te hi nangmah nih van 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 zoh ve te law hi nih thazaang an pekmi si. Amah sinah tah zeitindah Pathian nih thluachuah an pe ko seh hei ti bantuk pawl le a riah a chimmi tete kha tah nangmah nih comment te van pe ta ve law zaangfah tein. Tu bantuk comment in da van ṭialmi kan hmuh caah kan i lawm. Lian Cin ti si anih hi a pumpak kan thei lo natein tu bantuk kan ruahnak cungah thazaang na kan pek caah siamah te nih tah lung na lung chung ummi te kha van hrawmh ve ta law zaangfah tein. Si, kan pu si ma kha. Okay. Ya ka hen e ani cu a theih bik ko la ani zong khi a cheu cun kan i tong tawn vaya clinic ah khan kan i tong tawn i ti vai si. a timi bantuk khan ti referral zong kan in tuahpiak kho ko hna timi kha a hmaanmi si. Hi ka hin cun kanmah lawng hi primary care lawng nih hin mizaw pakhat a zawtnak hi kan zoh lo. Zeiruangah cucun fimthiamnak khua kan um i Kawlram bantuk minung pakhat nih khan a dihlak in khan kan zoh dih lo. Mah cucun a dangdang mu diagnostic imaging ti pawl kha a um. Cun biopsy te hna mu khi a ta sah hi ti a tit te kha a lak i chakmi te hna zong kha a kan bawmtu hi a tam a tampi a tampi tikah khan kan nih hi kai a ummi hi cu Kawlram bantuk kha cu a si lo ti kha theih ahcun Laimi Chinmi pawl hi theihter cu ka duh ngai hna. Mah cun interpreter kong khan ti pakhat te chim ka duhmi cu vai hi keimah zong hi experience ka nei tawn. Keimah ka pawng hin interpreter hi Laimi hin um tawn. Ma cun vai ah khi doctor silole NP hi an pawng hin ka um tawn. I an siaram lo tuk an leh tik hin zei ruangah dah ti ahcun kan Lai holh i a um lomi kha a tam tuk. Anmah nih khan a cheu cu a thi an thiam khawhnak chung khan an chim. Theihter khawhnak an an chim tikah khan vei ah hrawmhmi holh a um lo tik khan har cu anmah ca zong a har ngai. Tiah khin ka hei ruah ve keimah nih ka hmuhnak ah mu. E lo siamo ka bia a van hal mi na van ka bawmh ve ca ka lawm. Atu bantukin Lian Chin nih a hmuhmi tete zong na van kan hrawmh chih. Cu lang tete comment zong na kan van rel ko nain na van kan zoh cuahmah i comment tete zong na van kan pek kan i lawm. Tu kan kan bia tete caan karlak kan panh kan tanh lengmang mi cu atu lio cun citizen citizen ba don caan si cun family um caan si natin atu bantukin na van kan ngaih i kan bia na van kan thazaang na kan pek rih caah kan i lawm i kan bia dih deng cang lai. Nai pakhat leng tlawmpal nai pakhat le mi panga cun pahra hrawng cun kan bia dih ko lai ti kha ka hmun te hin van hrawmh ka duh i atu Chin Family Facebook zong siseh atu kanmah CCN Facebook thar kan derhka mi zong kha like le follow in van kan bawm ve rih u law ti kha ka hmun te hin van sawm kan duh hna. Hmailei caan zongah hi bantuk tete in kan Laimi kan Chinmi chungin biaruah awk tete, biaruah awk a ṭhami tete, kanmah nih pumpak in theih khawh lomi tete le caan karlak te a theih awk a ṭhami tete zong biaruah khawh kan i zuam hna lai ti kha van hrawmh ṭhan kan duh i siamah ka bia van sau sawn lai ka he bia ka chim ka bia sau pah teu ṭhang ko ka bia sau cun hello ka ti pa ve ko la siseh silo cun zei bantuk in dah atu mizaw nan zoh zoh man hi ta Bana bia atu mizaw zoh man hi ta zei zei bantuk pawl in dah nan pom ning si bana bia insurance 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 deuh hman nan lak lai hei ti bantuk pawl maw insurance deuh amah insurance hei ti bantuk pawl maw amah mah mah ti bantuk Obama care hei ti bantuk pawl maw a dangdang hei ti bantuk pawl i nanmah nih nan nan lakmi pawl an accept mi pawl kha tah hika hin mipi nih kan zohtu hna sinah van hrawmh awk ṭha cun zaangfah in. Insurance hi a dihlak in hin ti Laimi pawl nih an rak putmi insurance vialte hi cu lak dih kaa tim ko. E atu zong hin Laimi tam bik nih insurance an ngeihmi pawl hi Medicare, Medicaid hei ti bantuk atu Anthem HIP hei ti bantuk pawl kha cu ka nei ka shauh dih cang. Anmah he khan pehtlaihnak ngeih hau. Insurance company he khan keimah nih khan ti shauh hlua ṭin hau. Rak ka lek khan ko u ti kha a hau. Mah cun insurance hi cu ka lak dih ko lai sinate khan anmah nih khan tuante a kan rak chimh hau. Mah kha ka shauh piak hna lai. Mah ka insurance ka pehtlaihnak kha ka neih ta hmasa hau. E mah pehtlaihnak ngeihnak hin thla thum in thla li karlak hi a rauh tik hin atu ka tuah lalaw se i ka tuah rih lomi ka pehtlaihnak ka neih rih lomi pawl kha cu tuante khan rak kan chimh ah khan cun thla li hrawng khan cun ka ka zoh khawh ko hna lai. Insurance zoh duh zoh insurance lawng in piah an duh ahcun. Mah cucun tuan deuh kan chim bantuk khan credit card zong an pek khawh si, cash zong an pek khawh si ko. Mah cucun a man kha cu mah ti khan pek khawh si. Mah cucun online zong khan payment peknak zong kha kan tuah hnik ko. Ka lawm. Bana bia pakhat te van hap chap ka duhmi cu insurance hei ti bantuk pawl zongah cash nan ti zongah bana bia an ni an i piahmi voikhatnak kha zakhat hrawng va si selaw a zakhat ning man a pek ter hna lai maw silo monthly pay hei ti bantuk pawl ta a um kho lai maw silole zeiti pawl dah kha bantuk pawl plan khi ta nanmah Chin Family Clinic in ah nan ngeihmi um maw timi te khi ta hram awk ṭha lai maw? Si atu hi cu ti vei ah khan ka thawk ka si tikah khan vei ah kum khat chung kum hnih chung hrawng hi cu vei ah full deuh hin ka lak lai. A hnu tu ah khan ka hmelthawn deuh le keimah financially in mu khi ka stable deuh ah khan cun kha bantuk plan zong kha ngeih ding cu kaa tim ko. Khi a cheu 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 li cheu khat pek khawh a si ti bantuk zong kha Sinate khan a tam cu tam tuk lai lo. Cun angki zun khat kan i cawk hmanh khin zakhat leng lawng si ko cu mu. Angki zun khat te hna zong kan i cawk tawn khawh ko i vai ahcun kan kan damnak ca hin cun ti zakhat in zahnih karlak hi cu vai thak bak ding si tiah hin ka hei ruah ko keimah nih cun. Okay. Kan i lawm. Atu clinic pawl nih hin tah zeitluk tiang dah for example emergency in na sinah 24 hour in clinic an ra kho hnga ma? Aw, kei hi cu ti urgent care le ER kha ka si lo caah khan ti vai ah an rak ra kho lai lo. Khi an rak rat hmanh ah khan annih kha zuzok tein ai khi ka ti duhnak cun monitor te hna maw a hnalong khongmi kha ṭha tein set in zoh ding a si tiah khan cun ER khan kal si ko. Mah cucun a dangdang kha khi urgent care deuh kha cu cu tluk in khan a kan auh lai i ti mah kha khan kanmah nih khan triage kan hei ti lai cu mu aw mah hi cu vai ah ER i kal deuh ding si ti kha kan hei chimh ko hna hnga. Mah ti bantuk pawl khan kan tuah lai i 24/7 hi cu a si lai lo kan nih cu primary care kan si caah khan mu vai ah urgent mi kha cu urgent care tuah khan kal ding khan kan timhtuah ko. Kan pe ṭhan ning la siama phun dang ka ruat ṭhan law a biadang te khi biaduh zong ka rel ka rel pah ve ko la khat te bia van duh ta ko ning la ubana bia atu Chin Family Clinic hin cun atu kan kanmah Laimi nih khualipi kan ruahmi cu Indianapolis si ko. Indianapolis ah tu tiang in kan zohmi ah hin cun tampi kan um ko. Upa zong an um lai, ter zong an um lai, ngakchia zong an um lai, mino zong um lai, a sualmi zong kan um lai, a ṭhami zong kan um lai. Kha tikah bana bia caan karlak pi ah kan nutar kan kan upa deuh, kan pu kan pi deuh kha hung vang tiah khi lai emergency va phan selaw emergency va phak cu 911 va si ko hnga kanmah ka lei hin cun mu. Sinain kha bantuk caan khan ta neihniam deuh in a anih Chin Family Clinic in ta a kan zoh kho deuh hnga maw neihniam deuh in a kan pehtlaih kho deuh hnga maw tiah pehtlaih in au hna selaw ta mah tiang kha ta control nangmah nih ta timhtuahnak na ngei hnga maw na va zoh na va zoh kho ding dirhmun ah atu ah ta ṭuanvo na ngei maw? Kannih hi cuti bantuk kha privilege an ti sizung i va zoh ding kha maw. Mah privilege hi cu primary care tam deuh nih hin cun kan nei lo. Okay. Kan nei lo i amah a kal ning te kha hi si ko US ram i mu a kal ning te kha si kan sizung ah khan cu kan va zoh kho hna lo. Sinate khan an ER i an kal hnu khan mu emergency care an kal hnu khan cun kanmah sin khan an rak ra kan mizaw an si cun a herhmi kha a hnu ah zeidah khoika specialist an hluai hna cun na kal cang ma appointment na la ma mah di hnu khan khi vai ah tahchunhnak ah mu an an dat mu potassium dat kan ti lai cu mah kha hei tlawm selaw aw zarh khat an rak rat ṭhan khan kan hei check piak ṭhan hna kha bantuk kha kan nih kha primary care i kan tuahmi scope of practice ka ti lai cu mah kha kha si. Si kan van hal duhnak kha na van ka leh khawh ca ka lawm i nan i fiang cio lai dah ti zumhnak ka ngei ko. Ka biahal ka tam tuk ka van hal sual ko ani nih an take care mi tete kha zeitik tiang dah Chin Family Clinic nih a tuah khawh ve timi te kha ka point te kha van si ko na van siam ah na van ka point khawh ve ca ka lawm i a donghnak lei ah van kal ko ning law atu Indiana khuasa timi ka bia hram ka bia cu ka van chim lengmang ko lai ko Indianapolis cu Chinmi nih kan khualipi bik mi Chin Indianapolis kan ti lengmang mi si ko ko Indianapolis khuasa Chinmi hna nih ngandamnak lei hin tah pehtlaihnak Chin family lei hin tah chim na duhmi um maw? Ah, nan nih Indianapolis kan tam ko ko, mah cu deuh kan si, mah cu deuh kan si. Zeitin do atu bantuk Chin family kan dirh lai ca zeiti pawl dah hei ti bantuk pawl kan Chin family sinah van kan hrawmh ve law kan sawm ko. Oh, mah na question te kha ka piang deuh lo rak ka chim ṭhan men law. Mah ka question ka chim duhnak a si mah atu Chin family Indianapolis pawl nih na hmuh lengmang mi pawl kha ti ko Si si si. ti lai kan ton cuahmah mi zei pawl dah nan i pe an i zohkhenh hau hei ti bantuk pawl khi ngandamnak lei ding caah kan i tuah hau timi pawl kha atu umnak khuami Chin family sinah chim na duhmi um maw? Chin Indianapolis sinah na chim na duhmi um maw timi kha a si ko rua dah ka ti. Maka ka van ti cun. Okay. Mah cu sun ti zeidah ka chim duhmi hi si ahcun atu a cung ca in ka chim bantuk khan kan i Chin Family Clinic nih khan kan duhmi cu kum khat voi khat maw prevention kha kan duh. Kum khat voi khat te kha cu rak i piah ko u timi kha sawm ka duh. Check up te kha cu rak i tuah hna sehlaw ti kha ka duh piak ngai hna. Mah cucun hika US ram kan um bak hin cun primary care doctor, primary care provider timi mu family doctor ti zong an auh hna khi mu kha kha cu ngeih hrimhrim ding a herh timi hi Indianapolis a ummi zong hi Chin Family Clinic in hin mah te hi cah ka duh hna. Mah cucun ka phone number te zong kha nan theih ko. 317 821 7800 si. Mah kha kha zong kha nan rak kan auh khawh ko, na kan rak hal khawh ko, zeitindah a konglam kha mah kha khan tampi kan in chim khawh ko hna. Oh, atu ka hal duhmi cu a siam ah na fiang ko lo mei. A bana bia ka na chimmi cu hmaan ko na te. Inti Chin Indianapolis khuasa pawl nih hin atu Chin Indianapolis na um ca ngandamnak lei ah atu ka ti ko cun ternu upa deuh pawl ngakchia deuh pawl zei paoh nih zapi nih kan ngandamnak ding hnga ding caah mah hi kan herh ko timi te kha van i hrawmh sih timi te kha ka question cu van peh ṭhan ka duh ko. Na fian ko natin. Si. Mah kha ngandamnak a kan herh ko ti ahhin cun atu kha atu ka chim bantuk khan kum khat voi khat i a kan rak ton te khan ti. Anmah le an herhmi cio khan custom make ka ti lai cu recommendation ka ti lai cu mu. Anmah an tung an rih an thi an thi nambat maw a kai a niam asilole cholesterol hei siseh maw mah cu an thi an thi thlummi a sanmi he khan pehtlai in khan ti custom make recommendation kha one by one bak in khan maw kan pek khawh hna lai i anmah ca cu a hlawk ngai te tiah ka ruah. Mah cun khi atu hi zong hi a kan ngaimi zong an um lai. Hi ti ngeih sawsawh khi cu khi zei so a huatpi lawng kan chim khawh cu mu. Anmah pakhat pakhat te i ton kha khi a si chi ngai te tiah ka ruah. Kei cu pakhat le pakhat te i ton kha mu i ruah an zawtnak kong maka kha a si chi bik mi tiah ka ruahmi si. Sima kalam atu kan biaruahnak mi pakhat nai pakhat le mi pathum sang mi pahra kan dihter lai ti ka timhtuahnak. Sipa ko adang ka tu kan biaruahnak hram ah lai an dongh tiang kan question tete zong kan biahalnak tete zong lamtin lonak um ko lai kan chim sualmi zong um ko lai ka ngai kan ngaitu zong nih kan chim kan palhmi zong tampi um lai nain kan point mi kan biahal duhnak te kha nan i fiang ko lai tiah ka zumh i sayama zong nih a kan lehmi te ka fiang ngai ko tiah pumpak cun ka hmuh. Cun ka hin sayama ka hin a donghnak bik ah van hal ko ning law donghnak donghnak bik cun kan hal khawh lomi le kan hal thiam duh lomi pumpak in atu ah kan zohtu hna sinah chim na duhmi a si ahcun minute pakhat pahnih nangmah nih na lungthin um duhnak cun Chin family kongkau zong si kan hal khawh lomi si zongah nangmah nih na point duhnak cun atu bantukin Chinmi sinah siseh atu ram khuaza Chin ram thum ram kan Lai lei zong siseh khuazei khuaza ram kip kan zohmi cungah nangmah pumpak in na thinlung ummi pawl kha van kan hrawm law cucu kan donghnak cang ko ha. Siseh ka lungthin chungah pakhat te a ummi vei ah keimah khi atu ka logo te khi nan hmuh ko lai. Khi te khi vei ah mah khi khi te khi vei ah hnitial si cu mu. Mah hnitial te khi ka ca cu souvenir ka ti lai cu mu a te ah a si. Mah khi ka nu he kan tuahmi si. Cun a thawi te nan hmuh ko lai tang te hi. Mah te zong kha mah kha khan kan lakmi si ti kha khi theihter ka duh hna. Mah cucun a logo te khi mu kan logo te zong kha kan logo te hi vei nih Salai Thaw Aung timi kha nan theih ko lo mei? Mah nih khan a ka tuahpiak zaang hleicawi bak in a ka tuahpiak mi si. Ma cun lupawng te zong hi kan ṭheh lai a ti. Lupawng te zong hi a ṭheh. Ma cun kan pa zong hi engineer cu si kaw a kan bawmh kan pathum in hin mah hi kan rak chuahmi si. Ma cun ka tunu te Van Iang Par zong nih hin ani hi kaya Facebook hi amah nih admin a ka tuahpiak. Mah hi hi mah hi si. Ma cun website kha cu Thaw Aung nih a ka tuahpiak. Ma cu cun a dihlak a kan zohtu mi vialte caah khi Indianapolis lawng si lo ka zoh khawh lomi hna Chin Family Clinic in ka zoh khawh lomi hna ca zong ah ti a si khawh cun nan umnak cio paoh ah khan kum khat voi khat vai ah physical check up te kha cu rak i tuah ko u, nan ngakchiat zongah nan upat zongah timi te kha biacah tak kha kan duh hna. Siseh, atu bantukin biaruahnak caan ṭha na van kan ngeih caah kan i lawm i kan bia hi van hal ah khan cun tampi cu um pah len natein sayamah zong atu kan ti bantukin caan dangdang zong na ngeih lai caah atu kan biaruahnak cu kan dongh tak lai i tu bantukin a dih a dongh tiang kan zoh i a kan zoh te laimi kan khuaza ram kip um vialte zong hika hmun te lawmhnak in kan in chim hna, kan in don hna. Hmailei caan zong ah kan sisin kan tong ṭhan te hna lai tiah biachim buin tuzan i kan biaruahnak Kawlram lei cun zinglei kan biaruahnak hi ka hmun kan daihter lai ti kha ka hmun tein kan bia kan van khar lai ti te kha chim buin nan zapi chun ṭha mang ṭha cio tiah kan in sawmh kan ha. Bye bye. Bye.